Okay, digestive system. What are the process it is present in the digestion? Okay, the digestive system it is happen. The process of digestion involves intake of food. They are having the food, that is known as ingestion. Then breakdown of food into micromolecules. Macromolecule they can break down into the micromolecule, that is known as digestion. Then after the digested food, it is helpful to observe. Okay, then that absorbed food they can enter inside the bloodstream, that is known as absorption. Then that absorbed substances becoming components of the cells, they can go and reach into the each and every parts of our body, then cells of our body, that is known as assimilation. And the elimination of the undigested substance, undigested food material they can send out. Okay, that process is known as ejection. So the digestive system, the process of digestion, it is begins with ingestion, then digestion, absorption, assimilation and ejection. So the digestive system includes the alimentary canal, associated digestive glands. Alimentary canal system, digestive system, gastrointestinal tract, this everything is the same meaning. Okay, mouth to anus, that parts are known as the alimentary canal system, digestive system and what gastrointestinal tract. Okay, so that process of digestion it is present in the what ingestion, digestion, absorption, assimilation and ejection. Not only the digestive system, then along with the digestive system, some of the glands also they can secrete the hormones and enzymes. It is helpful for the breakdown of the food materials. Okay, that is known as the digestive glands, accessory glands or digestive glands. Now we are going to discuss about the structure of the alimentary canal. Okay, structure of the alimentary canal. So alimentary canal is a continuous muscular digestive tract that begins with the anterior opening the mouth and opens out posteriorly through the anus. So alimentary canal continuously it is present in the two opening. One of the first opening is the anterior opening, that is known as the mouth. Then they can enter into the posterior opening, that is known as the anus. Okay, so that alimentary canal consists of mouth, buccal cavity, pharynx, esophagus, stomach, intestine, rectum and anus. These are the parts of the alimentary canal or parts of the digestive system. What are the parts of digestive system? Mouth. When we are closing in that two lips, upper lip and lower lip. Okay, that is known as the mouth. When that mouth, the lips are open, inside one cavity is there, that is known as the buccal cavity. Then pharynx, then esophagus, stomach, intestine, rectum and anus. Okay, these are the parts of the alimentary canal. The mouth is considered with the reception of food and leads to the buccal cavity or oral cavity. ரிசப்ஷன், இப்போ ஹோட்டலுக்கு போனோன்னே இருக்கிறது என்ன, அது ரிசப்ஷன். அதே மாதிரி தான் மவுத்து வந்து ஒரு ரிசப்ஷனாக இருக்குது. எதுக்கு ரிசப்ஷனாக இருக்குது? ஃபுட்டை உள்ளுக்குள்ளே வாங்கிக்கிறது. ஓகே, ரிசப்ஷன் ஆஃப் த ஃபுட் அண்ட் லீட்ஸ் டு த பக்கல் கேவிட்டி. அது அப்படியே எங்கே கொண்டு போகுது? பக்கல் கேவிட்டி அல்லது ஓரல் கேவிட்டிக்குள்ளே கொண்டு போகுது. ஓகே, see this picture. Okay, see this picture. Two lips, upper and lower lips, it is closed. When it is open, this is known as the buccal cavity. Then the buccal cavity it is contains the tongue and then in a teeth. Then buccal or oral cavity food it is enter through the mouth. Then they can leads into the buccal cavity or oral cavity. The next one is the pharynx. நம்ம முழுங்குறோம், தொண்டைக்குழின்னு சொல்லுவோம் இல்லையா, அதுதான் வந்து என்னது ஃபேரிங்ஸ். ஃபேரிங்ஸ்க்கு அப்புறமா இருக்கக்கூடிய இந்த பாரு மவுத்து ஓப்பன் ஆனே இருக்கக்கூடியது ஃபேரிங்ஸ். அப்படியே அங்கேருந்து வரக்கூடிய இந்த ரீஜியன் ஃபேரிங்ஸ், இது வந்து ஈசோஃபேகஸ். ஓகே, ஃபுட் பைப் ஆர் ஈசோஃபேகஸ். தென் ஸ்டொமக். ஓகே, தென் ஸ்மால் இன்டெஸ்டைன், தென் லார்ஜ் இன்டெஸ்டைன், தென் rectum and then anus. Okay, two openings. Alimentary canal system it consists of the two opening. Anterior opening is known as the mouth and posterior opening it is known as the anus. Okay, through the mouth food is entered, then they can reach into the stomach. Part of the food digestion it is occur in the stomach, then it leads into the that intestine. Then the intestine complete food digestion of food material it is occur in the intestine. Then it is absorbed through the
villi, then that undigested waste they can send out through the large intestine, then temporarily the undigested food they can stored in the rectum, then it is sent out through the anus. Okay, can you understood the digestive system? What are the parts of the, these are accessory glands, liver, pancreas, gallbladder, these and are accessory organs, accessory glands, or we can say the digestive glands. The digestive glands they can secrete the hormones and enzyme, it is helpful for the digestion. Okay, okay, so the mouth is concerned with the reception of food and leads to the buccal cavity or oral cavity. Then mechanical digestion is initiated in the buccal cavity by chewing with the help of teeth and tongue. So mechanical digestion, food it is enter automatically inside the buccal cavity, then the teeth and the tongue it is helpful to chew the food material. ஓகேவா, நம்ம வாயில் உள்ளக்குள்ளே ஃபுட்டை வச்சோன்னா என்ன செய்வோம், ஆட்டோமேட்டிக்காக இந்த டீத் என்ன செய்யும், அப்படியே அதை கிரைண்ட் பண்ண ஆரம்பிச்சிடும். டங்க் என்ன செய்யும், இந்த சைட்ஸில் நம்மளுடைய சீக்ஸ் ரெண்டு சைட்ஸ்லையுமே அதை ஃபுட்டை வந்து மூவ் பண்ணிக்கிட்டே இருக்கும். அந்த சீக்ஸில் தான் என்ன இருக்குது, சலைவரி கிளாண்ட் இருக்குது, அது சலைவாவை செக்ரேட் பண்ணும். சலைவா மூலமாக அந்த ஃபுட்டு என்னவா மாறிடுது, அப்படியே ஒரு போலஸாக மாறிடும், அப்படியே ரவுண்டாக எச்சி உள்ள ஒரு கவலம் அப்படின்னு சொல்லுவோம் இல்லையா, ஒரு போலஸாக மாறிடும். அதுதான் என்ன செய்வோம், அப்படியே நம்ம முழுங்குவோம். அதுதான் அங்கே என்ட்ரு ஆகும் ஃபேரிங்ஸ், ஃபேரிங்ஸ்லேருந்து ஈசோஃபேகஸ், ஈசோஃபேகஸ்லேருந்து ஸ்டொமக்குக்கு போகும். ஓகே, ஸோ த மெக்கானிக்கல் டைஜஷன் பிகின்ஸ் வித் த ஹெல்ப் ஆஃப் த teeth they can chew the food material. So mechanical digestion it is begins buccal cavity, then with the help of the teeth and the tongue. Then the chemical digestion is through the salivary enzymes secreted by the salivary glands. Chemical nala enadhu, they can secrete the chemical substances, chemical reactions will occur. Okay, they can secrete the chemical substance, that is the enzymes. Okay, so the salivary glands are present in our tongue and then in the cheeks. Okay, so automatically they can secrete the salivary enzyme. So chemical digestion begins with the salivary enzymes. Okay, it is secreted by the salivary glands, the saliva. Then each tooth is embedded in a socket in the jaw bones. This type of attachments is called thecodont. Okay, see here, so teeth it is located in a correct place in a socket. Okay, this type of both the upper jaw and then lower jaw, teeth is placed in a particular places. This type of arrangements is known as thecodont. Okay, this type of arrangements is known as thecodont. Then human beings and many mammals form two sets of teeth during their lifetime. A set of 20 milk teeth or deciduous teeth which gets replaced by a set of 32 permanent teeth, adult teeth. So already we know that all the human being and then in a higher mammals, two sets of teeth during their lifetime it is present. One is the temporary teeth or milk teeth, then another one is the permanent teeth and adult teeth. So temporary, குழந்தை பிறந்த குழந்தை ஒரு 7 மாதத்துலேருந்து 10 மாதத்துலேருந்து அந்த என்ன செய்யும், பல்லு முளைக்க ஆரம்பிச்சிடும். அடுத்து செகண்ட் ஸ்டாண்டர்ட் படிக்கிறப்ப 7 வயசுலேருந்து அந்த பல்லு மறுபடியும் விழுந்துட்டு ரீப்ளேஸ் ஆகி நல்லா பெரிய பிக்கஸ்ட்டு திக் பெர்மனண்ட் டீத்தாக வந்து அது ரீப்ளேஸ் பண்ண ஆரம்பிக்கும். ஸோ திஸ் டைப் ஆஃப் அரேஞ்ச்மெண்ட்ஸ் இஸ் known as the diphodont. Okay, the next one is known as the permanent teeth. It is present in 4 different types. Okay, that is known as heterodont, incisor, scissor like cutting teeth, முன்னாடி இருக்கக்கூடிய 2 teeth. The next one is the canine dagger shaped tearing teeth. அப்படியே வந்து எப்படி இருக்கும்னா, இந்த தச்சு வேலை செய்கிறவங்கலாம் வச்சுருப்பாங்களே, அப்படியே கையில் வச்சு தச்சுக்கிட்டே இருப்பாங்களே, அந்த மாதிரி எதையாச்சும் ஒன்று. இப்போ நம்ம கறி இதெல்லாம் சாப்பிட்றப்ப அப்படியே ஃப்ளஷ் எல்லாம் நம்ம அப்படியே இழுக்கிறதுக்கு தகுந்த மாதிரி இருக்கக்கூடிய டீத்து தான் canine teeth. Then premolar, it is helpful for grinding the food. Then molar also grinding and crushing the food material. Okay, so this type of arrangements are known as the heterodont. Thecodont, diphodont and heterodont. Thecodont teeth it is present in the it is attached into the specific socket, that is known as the thecodont. Diphodont, during the mammals during the lifetime it is present in a 2 types of teeth, milk teeth and then in a permanent teeth, that is known as the diphodont. Heterodont, different types of teeth, incisor, canines, premolars and molars.
Okay, arrangements of the upper and lower jaw in the order of teeth are known as incisor, canines, premolars and molars. Then here they have given the dental formula: 2 incisor, 1 canine, 2 premolar and 3 molar. So this is upper jaw and lower jaw. Okay, into 2. 2 1 2 3 by 2 1 2 3 into 2. This is the arrangements of the teeth. Okay.